Halo guys, kembali lagi di channel Gerai Sehat. Setiap orang pasti pernah mengalami batuk berdahak ataupun batuk kering, baik dewasa maupun anak-anak. Ketika kalian salah makan ataupun minum, batuk akan dengan mudah menyerang kekebalan tubuh kalian. Selain itu, penularan batuk juga sangat cepat. Virus penyebab batuk bisa menyebar melalui udara bebas. Dan di video kali ini, saya akan berbagi tips mengobati batuk berdahak maupun batuk kering secara cepat, mudah, dan praktis. Ingin tahu caranya? Simak terus video ini. Namun, sebelum kalian melanjutkan menonton video ini, bagi kalian yang belum subscribe channel ini, silahkan subscribe terlebih dahulu. Dan jangan lupa aktifkan tombol lonceng di sampingnya, agar kalian tidak ketinggalan update video terbaru dari kami. Oke guys, kali ini saya akan menggunakan jahe, jeruk nipis, dan garam sebagai bahan utamanya. Untuk mengobati batuk, kalian tidak harus mengkonsumsi obat yang mengandung bahan kimia. Keampuhan dari bahan alami pun juga tak kalah hebat. Selain itu, jika kalian terus mengkonsumsi obat kimia, hal itu akan berdampak negatif bagi tubuh. Manfaat jahe bagi kesehatan tentu sudah tidak perlu kalian ragukan lagi. Perpaduan jahe, jeruk nipis, dan garam sangat ampuh mengatasi batuk berdahak ataupun batuk kering. Langkah pertama yang harus kalian lakukan, siapkan semua bahan tadi. Untuk ukuran jahe yang saya gunakan kurang lebih seperti ini. Setelah itu, geprek jahenya. Lalu tambahkan sedikit garam. Setelah itu, seduh menggunakan air panas. Jangan lupa tambahkan sedikit perasan jeruk nipis. Lalu aduk hingga merata. Alangkah baiknya minum ramuan ini saat dalam kondisi hangat. Untuk mendapatkan hasil yang maksimal, minum ramuan ini 2 kali dalam sehari saat pagi dan sore hari. Dengan meminum ramuan ini secara rutin, batuk yang kalian alami bisa terobati dengan baik. Hal ini juga bisa membuat tubuh terasa lebih hangat dan bugar. Nutrisi yang terkandung di dalam jahe sangat baik membunuh virus serta bakteri penyebab batuk. Selain itu, nutrisi yang terkandung di dalam jahe juga baik untuk meningkatkan sistem metabolisme tubuh. Selain itu, manfaat jeruk nipis dalam mengobati batuk juga tak kalah hebat. Kandungan vitamin C yang sangat tinggi serta antibakteri pada jeruk nipis mampu menyembuhkan batuk. Dan perlu kalian ketahui, garam dapat meredakan tenggorokan yang sakit yang mengalami iritasi akibat batuk yang terus-menerus terjadi. Selain itu, garam juga membantu mengeluarkan lendir yang berada di belakang tenggorokan kalian dan mengurangi rasa gatal di saluran pernafasan. Itulah informasi yang dapat saya bagikan. Semoga video ini bermanfaat untuk kalian. Jangan lupa like, komen, dan share video ini.